Zaj no kuj yog ib tug phauj lub npe hu ua Nkauj See xeem Hmoob Muas hu tuaj qhia rau kuv, es cia kuv muab tham rau peb mloog ua ke lom zem saib kuv ho tham tau zoo li cas. Nyob rau teb chaws Thaib hauv lub zos Vib Nais thaum xyoo 1984 rau 85 ntawd, Nkauj See muaj hnub nyoog li 9 xyoos rau 10 xyoo. Lawv nyob rau ntawm khej plaub Npau Kaus. Nkauj See kuj muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Maiv Hlau no, muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 12 xyoos. Lawv kuj nyob rau sab khej peb khej tsib qub, nyob sib npuab ze rau ntawm lub tsev khau awj ntawd. Ntawm Maiv Hlau lawv cov tsev ntawd los saud kuj yog ib co tsev ntoo, thiab lub roob ntawd nws kuj ntxhab ntxhab ces cov tsev ntoo ntawd lawv muab teem rau pem. Ces puag nram no lawv mam li ua ib co ncej siab siab los mus txheem xwb. Ntawd kuj yog lub roob nce mus rau puag saum roob Xoom Peb ntawd lawm. Thaum lub sij hawm ntawd Nkauj See thiab Maiv Hlau nkawd kuj tuaj kawm ntawv ua ke nyob rau ntawm lub hoo hias khej peb ntawd. Thaum ntawd los Maiv Hlau twb txawj txawj ua zoo nkauj thiab nws twb txawj txawj tham hluas nraug lawm. Ces txawm muaj ib tug Hmoob tuaj nyiag kev coj Maiv Hlau mus ua si lawm tas li, ua rau Maiv Hlau niam thiab txiv mas yeej chim kawg nkaus, thiaj li muab Maiv Hlau pav tes pav taw rau ntawm tus ncej tsev thiab muab Maiv Hlau nplawm sab sab kawg nkaus li. Ces tau ob peb hnub ntawd yeej tsis pom Maiv Hlau tuaj kawm ntawv li. Thaum ntawd Nkauj See thiaj li xav hais tias yog ua li cas rau Maiv Hlau lawm ua cas ho tsis pom nws tuaj kawm ntawv. Ces muaj ib tag kis sawv ntxov Nkauj See thiaj li sawv ntxov mus rau puag tim Maiv Hlau lawv lub tsev, ua cas txawm pom Maiv Hlau niam thiab txiv tab tom muab Maiv Hlau khi rau ntawm tus ncej tsev, ces cem Maiv Hlau thiab nplawm tas zog li. Ces Maiv Hlau yeej quaj quaj kawg nkaus li, tsis pom qab yuav ua li cas. Thaum Nkauj See mus pom tag li ntawd ces nws kuj tsis paub yuav hais dab tsi, tsis paub yuav ua li cas, ces nws thiaj li rov qab los mus kawm ntawv lawm. Hnub ntawd nws kawm ntawv ib hnub twb yuav lawb, ces ua cas nws txawm pom Maiv Hlau tuaj nrhiav nws rau tom tsev kawm ntawv. Maiv Hlau yeej nqa rawv ib qho tshuaj ntxuav nyiaj ntawm tes. Ces thaum Maiv Hlau tuaj nrhiav tau Nkauj See ces nkawd txawm sib tham ob peb nyuag los. Maiv Hlau thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, wb twb ua phooj ywg los ntev thiab ua phooj ywg zoo tag npaum li no. Kuv tuaj qhia rau koj hais tias kuv niam lawv cem cem thiab ntaus ntaus kuv li, es kuv tu tu siab es ntshe kuv yuav mus noj tshuaj tuag. Es wb yog phooj ywg zoo tag npaum li no, koj puas xav nrog kuv mus noj tshuaj tuag? Ces thaum ntawd Nkauj See thiaj li tias, Ub, kuv tsis noj. Yog hais tias noj tshuaj tuag es zoo nkaus li tej neeg yus pom pom es tuag lwj lwj tsis zoo saib ces kuv tsis noj na. Yog koj yuav noj no ces koj mam li mus noj koj xwb. Ces Maiv Hlau tu tu siab, Maiv Hlau thiaj li tias, Yog koj tsis noj no ces kuv yuav mus noj tshuaj tuag. Es yog thaum twg kuv tuag no ces koj qhia rau kuv niam thiab kuv txiv lawv kom lawv muab kuv coj mus faus rau puag saum lub roob Xoom Peb saud. Ces thaum nkawd sib tham li ntawd tag, nyias cia li los mus nyias tsev lawm. Nkauj See los kuj tsis qhia rau leej twg paub li. Nws kuj tsuas xav hais tias nyaj Maiv Hlau yuav tsis ua li ntawd. Ua cas tau ib hnub tom qab ntxiv xwb txawm hnov moo hais tias Maiv Hlau tau mus noj tshuaj tuag lawm tiag. Ces thaum ntawd Nkauj See thiaj li mam mus saib Maiv Hlau rau puag tim lawv tsev. Thaum mus txog tid ces Maiv Hlau niam thiab txiv thiaj li nug Nkauj See hais tias, Ua li es Maiv Hlau niaj niaj hnub ua kev nraim xwb es thaum nws yuav tuag nws puas tau hais dab tsi rau koj? Ces thaum ntawd Nkauj See kuj ntshai lawv cov laus thiab tsis pom qab yuav hais li cas. Nws thiaj li qhia rau lawv hais tias thaum Maiv Hlau yuav tuag ces nws yeej kho kho siab. Nws yeej hais rau kuv hais tias nws yuav mus noj tshuaj tuag xwb. Kuv kuj tsis xav hais tias nws yuav noj tshuaj tuag tiag thiab, xav ntshe nws lam hais xwb. Nws kuj hais rau kuv hais tias yog thaum twg nws tuag lawm no ces kom neb muab nws coj mus faus rau puag saum lub roob saud no. Ces cov laus los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, ces thiaj li muab Maiv Hlau coj los ua dab ua qhua tau li ib hnub ob hnub ntawd xwb ces thiaj li muab nws coj mus faus rau puag saum lub roob Xoom Peb saud lawm. Tau ib nyuag ntu tom qab no ces lawv tuaj xais nas nram tshav npas, ces thaum ntawd Nkauj See thiab nws ib ob tug niam laus lawv txawm ua ke mus saib nas rau puag nram tshav npas. Twb nyob lig lig twb lawb nas lawm lawv mam li los. Ces thaum lawv los txog ze rau pem tsev no ces Nkauj See txawm ua ntej los mus. Ces txawm muaj ib lub hub luaj li ob puag no, lawv muab ib co niag pob zeb coj los teem kom lub hub ntawd siab zog txij nkaus li xub pwg no. Ces Nkauj See saib kiag no rau pem lub hub ua cas tib tug dab tsi tsaus nyos sawv tib pob pem. Saib zoo zoo mus ua cas zoo nkaus li yog Maiv Hlau ne. Ces nws txawm ntshai ces nws txawm nres zog thiaj li hais rau nws ob tug niam laus tias, Neb los kab teeb saib saib yog dab tsi nyob pem, zoo nkaus li ib niag dab tsi sawv pem ntsia ntsia kuv. Ces nkawd los ze zog ntawd ces Nkauj See saib kiag mus ua cas cia li xaub luav ploj kiag rau hauv lub niag qab hub hauv lawm. Thaum lawv los txog ntua ntawd lawv tsom teeb kiag ib ncig ntawd ua cas tseem tshuav ib kaj niag plaub hau ploj tsis tau tag thiab. Ces huab yuv thaum ntawd ces Nkauj See haj yam ntshai ces lawv cia li nce ceev ceev rov qab los pw rau saum tsev no lawm. Dhau li ntawd los ces txhua txhua hmo lub sij hawm thaum neeg twb pw ntsiag tag ib tag hmo dua ntawd lawm, Nkauj See pheej hnov zoo nkaus li ib txhais tes txias txias los mus xuas kiag nram nws cov ntsis ntiv taw, xuas zuj zus los rau pem nws lub duav no. Tsim dheev los qhib kiag qhov muag saib nram ko taw txaj ua cas sawv tib tug dub nyos nrad. Ces nws ntshai ceev ceev nws qw ces sawv daws mam li sawv tsees los, kab teeb tsuag tsuag tag nrho ib ncig hauv los yeej tsis pom dab tsi li. Ces Nkauj See thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv saib mas nws yeej yog Maiv Hlau kiag ntag. Ces thaum ntawd lawv thiaj li ho muab nws cem cem thiaj li hais tias, Ua ntsuam dag heev me, ntshe koj npau suav xwb, kav tsij pw twj ywm. Tau ib ob nyuag hmo tom qab ntxiv xwb ces muaj ib hmos lawv txawm muab ib lub nyuag fwj kais coj los rhaub tau ib co nyuag tshuaj muab txawb cia. Ces lawv twb pw pw ib ntsis sawv daws pw ntsiag tag lawm, ua cas niag poj ntxoog Maiv Hlau ntawd txawm cia li nqa lub niag fwj kais cov niag dej ntawd coj los hliv rau Nkauj See ib ce ntub tag li ces Nkauj See tsim dheev los ua cas dej yuav mus ntub cuag no li ces Nkauj See txawm qw nrov nrov. Sawv daws thiaj li kab teeb kiag los saib ces ua Nkauj See ib ce ntub tag li. Ces tus niam laus thiaj li tias, Ua ntsuam dag mas ces koj yuav muab cov dej tshuaj koj coj los ua li koj. Nkauj See tias, Tsis yog kuv os, yog niag poj ntxoog Maiv Hlau ntag. Ces lawv txawm sib hais sib hais li ntawd ces hmo ntawd kuj txawm dhau mus lawm. Tau ob peb hmo tom qab ces hmo ntawd lawv twb pw pw twb yuav kaj ntug twb txog lub caij sawv mus ua tshais lawm thiab lauj. Ces nkawd tus nyab muaj ib tug ntxhais twb tiav me nyuam hluas nkauj thiab ces nws txawm sawv mus ua tshais, ces muab lub nyuag qhov rooj qhib cia. Ces hmo ntawd ces Nkauj See ho pw rau tim tus niam laus qhov chaw, ho tus niam laus ho txav los pw rau ntawm Nkauj See qhov chaw lawm. Thaum ntawd mas tseem tsaus ntuj heev neeg yeej tsis tau sawv tag li os. Ces ua cas tus poj ntxoog Maiv Hlau ntawd txawm cia li nkag kiag nram lub qhov rooj nrad los, cev kiag tes xuas zog tus niam laus ib ce thoob plaws rau pem rau nrad, rau qhov tias qhov chaw ntawd mas Nkauj See yeej niaj hmo pw no na. Ces hmo ntawd Nkauj See ho txav mus rau tim tus niam laus qhov chaw ces tus niam laus txawm txav los pw Nkauj See qhov chaw lawm. Ces thaum ntawd tus niam laus saib ua cas dab tsi txawv txawv ib txhais tes txias txias los mus xuas nws rau pem rau nrad ces nws ceeb nkaus ces nws cia li sawv los qw nrov nrov ces cem los cem ho nto los nto ces ua rau sawv daws mas sawv tag los mus saib ces dhau kiag li ntawd los mus ces txawm cia li tsis muaj tus poj ntxoog Maiv Hlau no los mus xuas lawv li lawm, cia li ntsiag to li ntawd lawv thiaj li tau zoo nyob tau zoo pw lawm no na. Es zaj no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es ib tsoom mloog sawv daws nej cov uas xav xav mloog tej dab neeg lom zem li no, muaj tej thaum kuv thiaj li muaj tej zaj zoo zoo xwb. Kuv ho muab zaj no coj los tham me ntsis rau peb mloog ua kev lom zem, txawm yog nws luv luv xwb los vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav muaj txoj kev lom zem thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.